Acha Kwthar, norok je thangnaio Sukurbaro je gothona wngmani, puila bomo hai khe sakri? Puila swkang da Sanjoy call khaikhe chwngno. Thana mane logi ri hinta bwrwi malaina jaga o. Hwnkhe chwng bo call khaikha hwnkhe ang aphuru math o, math ni thangkha tama. Bini yango thang tongkha, hwnkhe aphuru haino kok salai malai wngwi tongkha ta, aphuru time wngwi tongkha ta. Hwnkhe aphuru 9:30 de wngkha 10ta tang phano aphuru Gulung call khaima, Thaniel call khaikha ta. Call khaiwi hwnkhe chwng kwnwi no bono wngkha naina thangkha ta. Naina thangbai tapore khai hwnkhe chwng naino himwi phailaikha, hwnkhe himwi phaiwi tapore khe scooty nawi thanglaikha Twi Raja o. Nono Sanjoy puila tamo hwnwi sa? Bwrwi malaina hwn sao. Logi ridi hwn sa ta ano. Sanjoy khe je bwrwi je malaina hwn samani, o bwrwi bai bahai khe sinilaikha? Sai da man? Abo Gulung yakni sini kana hai ma to. Bo to aro Borkasa pori bwla. Phurta. Sanjoy khe pori da tongkho? Bo porli. Porliya. Do hwnkhe abo je norok o jagani thangkha na? Thangmani pore tamo wngkha? Thangmani pore a jaga bwthaikha. Hwnkhe aphuru da Sanjoy bwrwi call khaikha. Aphuru a bwrwi phaiya kho. Phaiya tapore khe kiya tongwi phaikha. Phaikha hwnkhe da Sanjoy bo thang paikha ta bwrwi bai. Bwrwi khe gate phataro da phai na gate bisingo no? Gate ni kisa phataro phaiwi bo bo kini thangkha ta. Tapore khai chwng aro bwthak tongkha ta bo nasing twi, Bo jaga bathak norok? A Twi Raja wngkha gana o. Ponchayat gana pho. A jaga bwthak tongkha ta. Hwnkhe khoroktham phaiwi chwngno swng paio. Tamo hwnwi swng? No oro tang khai tong hwnwi. Hwnkhe chwng sakha oro da Sanjoy nasing tongo. Bo yang bwrwi malai tong hwnwi. Hwnkhe tapore khai hwnkhe dar do nasing nangya thangdi hwn sakha borok. Norokno thang paidi hwn sakha ta? Hwnkhe norok phai da paikha aphuru? Chwng aphuru twrwk twrwk phai tongkha ta. Phai phaima o camp lai paikhai chwngno teisa lama kasu paio. Borok, borok? Borokno a khoroktamno. Lama kasu paiwi, hwnkhe a khoroksa phaiwi chini scooty o kaphaio. Mane chalok phaio ta. Bo chalogwi chwngno o a tei kisa buma jaga twlang thangkha. Mane para dige da twlang na parani out o? Parani out o. A twlang phuru twlangma jagani se ang kha siliya. Dara a jaga achukjak se mani suo ang. Mane norok je borok khoroktham phaimani na puila o, khoroktham phaimani yagulo, khoroksa hwnkhe norok bai kakha. Hwnkhe o bo chalogo. Chalokmani pore hwnkha khe chwng ang oro bwrwi khe sogwi sogwi sai se maliya a jaga o achukjak se mani suo. Norok o scooty chalogwi tongphuru da bujakha, na khe ba bathagwi da bujak? A scooty chalok phano bujakha. Chalogwi tongphuru running o? Running o no bujakha bo. Ang aro bahai khe sogwi khe sai se maliya achukjak. Ani gana bo Thaniel achukjak ta. Hwnkhe je o scooty chaloknai no nwng sidi sini? Nukhai sininai. Nukhai sini o? Nukhai sini o. Hwnkhe bunai rok khe si sini no? Bunai rok khoroksa sini o ta aro bo. Mane light, thik khe sadi light bo, light bo kwrwi. Nukhai simi, nukphan se sini glak hai ma tongo borokno. Hwnkhe to bujak paimani yagulo bahai khe norok a jagani kiphilwi phaikha sagadi? A buja, achukjak nugwi phuru hwnkhe ang oro yak ri naikha ta. Hwnkhe naima se thwima. Thwi. Hwnkhe teisa bukha, bukha pore twi khani paikha sabjani bo. Hwnkhe aphuru twi khani tongphuru Gulu bo achukjakno bono twi khani kha. Hwnkhe tapore khai tamjani wngkha sai se maliya hwnkhe ang. O twi khe kunu kwpra omo hai rok to tong? Kwrwi. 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 Twi khani pai wngkha hwnkhe tapore chwngno bujak kha. Bujak pore sai se manjak liya. Tapore Gulung buphuru ang mana khaikhe bono ta busidi hinwi. Tamo bai bukha aphuru? Latha bai bui tong. Bu. Bwswk rok bukha na phung bwswk rok? Ang sai maliya. Hwnkhe je norokno bumani yagulo borok a jagani kharwi da thangkha na norokno no borok sosai da rohor? Borok ya na abo sosanai ta alka borok phaikhe na ta. Bongni dol no abo sosai rohor kana. Bongni dol no abo sosai rohor kana ta. Hwnkhe a kwlaijak nukha hwnkhe ba khoroksa borok le hamjaknai tongna bwle. Hwnkhe abo a borokno bong dolno khosai borokno jai khe twi rok khanwi rohor kana hinwi ang uansugo ta. Amtwi ta hwnkhe. Hwnkhe nini sajla bujagwi phaimani a dino da nogo sokpaikha? A dino nogo sokpailiya. Sal bwswk tongwi sokpaikha? A horo sokpailiya, phungni 11ta hai rogo sokpaikha na ta. Hwnkhe 11ta hai sokpaikha hwnkha khe aphuru bo ano sao, "Ama, ani bokhorogo tamo wng naigra di," hinwi sao. Hwnkhe tamo wng ba hinwi swngkha, hwnkhe bo sao, wngkha agoi ang naikha ta bini bokhorokno, bo ano gongoi no phunuk paikha. Kento ang saching hwnkhe ano sakamo ani bwsa. Hwnkhe bupha tong ba, hwnkhe kirimani gwnwi saliya ta. Hwnkhe nok bising habwi wngkha ya, nok bising habwi bo gergwi kha, yakung yak suwi ta. Yakung yak suwi gergwi kha hwnkha khe, nailaikha, bini kukui naikha. Ang bini baba to jolijak hinwi ang dogolam no kasui toni rikha, amsa buda bubana hinwi ta. Hwnkhe Tongkha, hwnkhe dogalamo achugwi keno khe kok salailiya chwng bupha ang bo somprajakno. Nainani to bwkha tongo, hwnkhe haiphano naimaya kho ta, hwnkhe yang bupha jolijagwi tongo, hwnkhe bini kukuino naidi hinwi ang rwi rohorkha, bini kukui naikha, hwnkhe bokhorok rogo bangra rogo simi bini kukuino phunuk tong ta. Hwnkhe olo khe ano bupha daikha, nwng khai tangwi tong, tam khai tong oro, naimani ya da nwsla ni sak, bwtwi bojak bojak phung bujak. Nono sao ta? Ani bwsai saka ta. Hwnkhe ang amtwi khe thangkha, hwnkhe nainani hinwi thangba o hano kamchwlwi khugwi naiba. Aboro maichwlam kolsa berana se jaga kwrwi khe omo bomtwi khe bukha hinwi. Aphuru khe bupha thai ani gana o thangwi no bwsla ni sak naijokha, naikhelai naiwi bo bwsla ni sakni photo bubaikha. Je norok bini sago bujakma nukmani phung bwswk rok bujak khna bo? O ma, omtwi wngkha o bini babu lekha mani aphuru ma 5, 15 bar hai rok bujak khna hinwi o joto ui ta 15, 16 bar hai bujak khna. Amswk bai thasi thakliya hinwi bupha olo khe muktwi phaiwi kabwi tongkha bupha. Ani bwsano ang mwtwi hinwi saimaya ang bo. Miya khe ang chwng mwtwi hinwi saimaya khe phungo naituk naha kamo. Hwnkhe saibo maya hwnkha khe ba naituk wngkha phainai to saimano. Abo hwnkhe naitukjakliya ta hai khe. Tabuk norok tamo nai je nini sajla omo hai khe bui rohorjakmani ereng ereng kunu majra kwrwi bui rohorjakmani tamo nai norok tabuk? Amswk khe ani bwsano bumani chwng bo, je bunaino chwng phasi rwi mang, phasi rwna se nangnai. Bo bumani karwi chini bwsa amtwi khoro bo a dolni bisingo kaisa borok phano hamjakmung kwrwi khe ani bwsa bai tabuk thani ama haino wngkha ma ani bwsa bo. Bono, bono a bunaino no ang phasi rwnani bagwi ang koio. Achai phai to jotono hamjago na? Abo ma hwno ang abono. Ang sak sak tabuk phano ang uansugo, Kaitorno se ang hambai ma rwsuo, tamni hwnkha khe naidi kwnwini bising se kaisa khorokbwrwini, khorokbani bising se kaisa hamjakha, hwnkhe bo Isor no wngkha na le, bo bini bisingtwi no ani bwsa mwtwi wngkha na le, ani bwsa tabuk aswk tongma kha le hinwi tabuk ang abono Kaitorno se hambai ma rwsuo, ta hwnkhe ang bunairokno sajano rwna nango, phasino rwna muchungo. Acha, hwnkhe kwthar je nini Da Sonjoy, norok bono kabumani yagulo bo khe bahai khe sok paikha? Chwng abo hai wngkha scooty chalok hai phaide phaide phuru bo call khaikha swkang, hwnkhe chwng aphuru saimaya. Hwnkhe tei phuru ang bo wngkha gulon saka call khai naigidi hinwi. Hwnkhe bo call khaijak nukha hwnkhe call khaikha, hwnkhe Da Sonjoy saka se, "Nwng o lama twi ta phaisidi, nwng tei bujaknai," hinwi. Hwnkhe bo kheto kheto him phaikha hinwi sao. Simpara ma jora chwng aphuru mane sok bai sin swkang. Chwng ma da sogwi khe ta. Hwnkhe naising tongkha bono. Hwnkhe bo sok paiwi, tapore khai bo chwngno twi rok rwkha ta. Mane ang no o Simpara ma to tong, twi tong bwla. Twi tongkha, twi naharwi bokhorogo twi rwkha, hwnkhe kwlai thangkha. Hwnkhe o Thanel no bo, bono bo twi rwkha bokhorogo, hwnkhe bo kwlai thangkha. Hwnkhe Thanel bo sao, ang bo sao, "Tini ang nogo thangliya, nini oro thang thulaisinai," hinwi Da Sonjoy no ta. Hwnkhe bo kwtham khe chwng thangwi bini oro thang thuilaikha. Hwnkhe thuwi bini thunno borok nogo thubu rogo bini buma bupha songkhe norokno nukya da? Ehe, room alda. Tapore khai hwnkhe thuka, thumang thuma achugo khai bo khe kwbai rwkha, wngkha Thaniel. Hwnkhe aphuru khai Da Sonjoy chwngno o ko bong no ganani rubber o chwngno wngkha rokorwi rikha ta, o bed kaisa tongo, abo yang yang twlangmani jat. A jat tangwi rokoi tongkha, hwnkhe Da Sonjoy bithi pai rw phaikha chwngno. O Tamo bithi pai? Molom solom rok. Molom hwnkhe tei paracetamol do tam jani si. Mane tamo, tamo wngmani bagwi bo bithi pai rw phaikha? O je bujakma nugwi ta, bujakma wngkha khain tain rok nugwi. Kuno doctor naijagwi han bithi pai rw phaikha? Aphuru wngkha hwnkhe bo wngkha guluk kwpakha ta, a bithi chai swkang. Hwnkhe aphuru wngkha hwnkhe bo bithi charwi bo rokoi tongkha, hwnkhe muktwi thangkha kisa. Hwnkhe taphore khai hwnkhe gulo sao, "Ano nogo toni sidi," hinwi. Hwnkhe Da Sonjoy bono thangwi, mane kwnwi khe wngkha ta borok kwnwi thangwi wngkha toni rikha. Puila borok kwnwi phaigra kha ta? Nogo toni rikha ta Thaniel no. Taphore khe bo haikhe a jaga o. Hwnkhe aro hawi, haiwi ang bo bithi kosa chai nakha. Hwnkhe taphore khe aphuru khe ang bo muktwi thang tongkha Da Sonjoy bo ani gana no. Bo aphuru bo kisa muktwi thang tongkha ta. Hwnkhe ang bono saka nogo himsidi Da Sonjoy ano toni sidi hinwi. Hwnkhe bo toni rw phaikha nok gana jora. Hwnkhe ang nogo haikhe ta aphuru. Hwnkhe tabuk norok khe tamo uansuk je a kami o thangwi bwrwini bagwi da bujak khna, na khe ba borok haino mafia abo hai rok da uansuk? Bwrwini bagwi ya na o, khe haino bunai hai ma tong borok. Mane a haino borok sutro kwrwini haino bunai jata? Kung kok sai o si bu hwnkhe. Mane norok bo jagani amtwi rok swngya na? Haino tongmung chamung no ukuluk twi phai bu phaio. Hwnkhe je tabuk tei khoroksa Thanel Debbarma tabuk GB o sogwijak. Bini bo bai, bini buma bupha song bai khe norok kok da salaikha? A je thai sing khe borok sino phaikha. Mane ano ang bo, bo bai kwnwi ja walai laiwi amtwi wngkha hinwi naina phaio. Hwnkhe aphuru ani nugwi, o ani khe chukya khe doctor thalai hinwi thalaikha chwng. O wngkha Monpur o ta, chini para, chini wngkha ta, chini adono wngkha kwlai ta. Hwnkhe aro thalaikha, thalaiwi hwnkhe naikha aro, hwnkhe aphuru wngkha o bo nogo wngkha Thaniel nogo thangphuru no kok maliya hinwi sao. Kok kobor kobor sawi tong hinwi sa ta. O je bini ma nana kwlaio hwnkhe bono. Nwng hwnkhe phung bwswk rok bujak khna? Ang saimaliya. Saimaliya? Saimaliya. Bo jaga jaga o bujak phunugwi de mano? Mano. Iko. Phunugwla. Khunju rogo. Oro na? Ko oro. Bokhorok, bokhorok bo phatikha? Bokhorok bahan phati thangkha. Phati thik kwlai khe ta. Phatikha pura? Kwtai bo jaga bujak kha? Phikungo. Phikungo. Lo phunugla. O ma, obo da? Nari kosom kosom. Pura iko nari. O jala hai thangbai kha. Somsamani. Obo khe bor bahai khe bujak kha bo? Omo ang phungai si nugo. Phungaiwi? Nari phunuk de iko. Nukhuna. O ma, tai bo jaga bujak kha? Yango. Obo bo na? Ye khijlang rok bo bujak? Khijlango kwrwi. Khijlang kwrwi. Yakung rok le? Obo da? Obo? Obo bo da? Omo bo? Do yang hani khe. Je a jaga bujak mani. Tamo bai bujak khna norok? Latha bai bukha borok. Wa da na khe bo buphang da? Borsi wa rok phang. O miya, miya tongkho nai thang borok nukha ta borsi wa bai jaga jaga. O wa bothoma? Ambai sebra khna? Ambai se bukha. O ma. Khwnai mankha hwnkhe kwtharni khuktwi tabuk lukurok borokno chudo chubano chubaya abo to bwskango nwng saiman sinai. Tabuk sak naijakna bagwi belai kheno borok bwskango. Nwng sak naijak kha da? Naijak kha. Hwnkhe tabuk tei naijakno kho da? Naijakno nang kho teisa. Tamo report phaikha? Puila phuru khe kunu wngya. Mane je naijakma khe kunu wngya khun sao ta. Ta teisa naijakna hwn tongo. Bo din thanai norok? Naigina o khwna soni rok busubar dino phan thangjak. Busubar rogo. Nwng tamo khlai tong? Pori tongo. Pori tongo. Bo jaga o? Monpur College o. Bo semester o? Fourth semester. Fourth semester o. Fourth semester o pori tongo Kwthar Debbarma student. Thangnai sal kisa swkang norok nugwi mankha na je Sanjay Debbarma ni loge o thangwi, horo chopropjakmani borok Thanel bai je Kwthar. Tabuk lukurok borokni bwskango bwrwi bachano bachaya abo jorano sisinai. Hwnkhe bai tabuk je nini sajla Thanel omo hai khe bui rohorjakmani norokni nukhungo bomo hai rok ma tong? Tei tamo sai ko bwkha ba baijak no to chwngbo bwsa kaham khe se doctor check khai mansukya ko. Rang puisa bo kwrwi. Chwng tamo khe nainai. Aboni bagwi no tai kisa no din logwi ma nailai sinai ta. Mane lukurokno to kobokna muchung ang, chubana muchung khai to chuba situ. Hwnkhe chubana muchung ya khe bo tong situ. Abo hai ta. Hwnkhe kwbangma chini tabuk nukjagwi tong Tripura rogo ha bisingo bekereng tongma rok se karwi proof rwi mano hwnkhe tabuk Kwthar je Kwthar bai Thanel bujakmano khe tamni bagwi tabuk se jora tei proof rok rwi maya khuna. Tamo uansuk nwng? Abo tamo hinwi sanai ang ba. Mane tabuk chwng police rok thani no daito ta bo. Karwi manai maya. Norok le bomo hai uansuk? Chwng bo amtwi uansuk ta police rok no joto kisu khainai khaya chwng bo tamo sai manai tong ba. Rom nai dui rom nai ba rom ya ba bong thani ta. Ha bisingni manwi karwi mano khe bo o borok rom manani kunu kwlaisa se bwle abo. Abo bong thani no. Kwthar khe nini tamo kwlai? Kwthar khe ani yong kwlai, ang yong kwlai o ta, bupha khe ani ang pwrang rok kwlai o ta. Hwnkhe norok bo mai khe bujak rok mani kha de yo? Tamo khayo ya tongnani, ka phan si asi puri yang bo. Aswk khairokma singcha chwrai rok, borok bui bai walainai buya, solainai buya. Chwrai phangsing tong tak wngkha, kebo bai walai ma khwnai borokno. Joto borokno borok sai ma tong borok kaham hwnwi. Borokno nugwi se khayogwi tongo. Hwnkhe norok tabuk justice de nang? Tamo naiya tongnani, amtwi bo buino se iko bumang bumang se tabuk kwthwino bwle, Thanel kwthwino hwnwi saichuk bwle. Bo bwthar se mane bo, ulni dino bo buino amtwi khe bunai. Bono phasi se rwna nango. Ang khe phasi riya se bono ani asi se puriya. Hwnkhe khwnai mankha na je borokni Kwthar Debbarmani buma buphani khuktwi je bini naisongni khuktwi. Hwnkhe tabuk bwskango naimwthangrok je omo hai mafia rokno romwi alongo do chopno saimaya tabuk jorano saisinai norokbo tongmungno o borok rokno sini tongkha khe norok comment o swinani wngthung. Tinini mangpili swijatani wngsinai jotono haino hai khulumbaikha.